Hey guys, touch the layer everyone and welcome back to my channel. And during recipe thingy kirang zolata Japanese kaji hamburger lirio hundi kanje soko men kirang dal tengo samsio. Ta delangi paksha yo gram gas ani jadisha gram ke juice ta tini jatere tayrio shadi ani kirang zo paksha chapla yang langsha luni tire. Anh trong di khashe yang fry tang ni lui rio dangi tiring de la dirang lu shen yo anh ngan zo last la ngan zo tofu dang kongan lui re anh tofu mena khe mar yang inji minji ko mar tofu yo ani tuma chicks cooking wine and cha dang ani black pepper this and last la ngan zo bread gram lui re yo the bread gram mena khari la na ngan zo bread lui normal bread yo this side din zo bread ka ji side yo on di koyer yo ti yang this thapu do on di jin yo di ka lang jo bread ti ship ship tang ye da lak ba yan di ship ship tang na di ne jin yo puda tang ye ra khram khram ship ship chat yo and the bread crum do rang de the ingredient gang sa lu chhe je la tang jo ya ku jin tu ru tang ye ta di mix ya ku jin che ta no kissing ye lajo dinzo kirang zo yang koma tsuna yang ye dinan chala khari khari lu ye me ya cheshi ka chis lu go me ya ondi kangza ni description box na ti yore ondi taga tone ti re kisi koma tsuna tang anjo turu ya ko tang cha ye je le tang anjo diwa che da ta de le na nge mini sab se soim ba and this soil la dang bong anjo lakwa la ma chare le ya num ti stew re ya and num juna lakwa la char ki mar Aisha dile and sopta lana mix it la sopta do tende mindo yo normal hamburger yo anjo normal hamburger yang koko lele do yo this chapter do khonjo ga yang this popo do yo and shape lana this khare oval shape la wara indi do re indi do se yo ta this so chai je la manjo fry pan di chau se yo fry pan chau se ne num this lo ye mangul lo ye mario tuma chigas tang anjo num di chau chana ani anjo tanda hamburger di luerio ani di lu ni anjo khachena na this wa di this brown ma cha cha padu yo oni this fry tang ye de dilam kamajix anjo fry tang ye yo side ni cha ni brown ma cha cha padu ani anjo di lu ga la ma yang di supta sui so simba lakwa kya ki yo di this lakla do yo ra di supta di la ri yo tang anjo ini brown chana ani anjo alo khe reyo an chiku chijang anjo simba side di bendi rang try reyo an made in a normal flame rang share re ta thangma chi anjo ya ni ja side ni brown ya ko chana ta this time anjo khache la na ta chulu ni joye reyo chu di ni de kap chi kang lui normal ngan je measurement chi ya on the cup di re ani ta on the ko man chunda hirang je ta cup di lo lo li ra de khare ngan je hamburger dim de chega dim si ya chulu gore ya ani cup chi kya ani me ding ding ga la je re ya ta chu di khare ma kam ba do yo ta tissue para langan jo broccoli di sangma so
Anyo di nganzo labu ko de dinang le ya this. The labu di pakwa shu sana. Ani nganzo ani labu ka ji graded do yo. Ende ji ke. Ani ma khaptu madara je ya ondi. Ende koro kya da di koro kya na khari na na. Di smoothie paste dingi yo. Toto dingi ma da di paste do smoothie do dingi yo. Ende ko ri nganzo yo. An di chana ani nganzo mangbu ko maria this korio. An side la sha. An next thing nganzo sauce di soerio. An tumaji nganzo bulldog sauce luere. Bulldog sauce di Japanese thone tonkatsu sauce lerio. An tomato ketchup tumaji. Soya sauce tumaji. The soya sauce light dire the dark mari. Ani tumaji ga chini. An tumani stew. Tadi sang malu ni turu ya ko tang ra. An char tang no sauce deo. Ani nge side le deke ni chu ni shai. The chu di koi na ani nganzo di na chate slu. Ani nganzo di next nganzo broccoli di zoe reo. The broccoli di nganzo 30 seconds jibu zoe reo. Di mangbu zoe na yang shimbu yoma. Di this salad do serve je reo on di jini. This kacha do ko reo. Nganzo broccoli di so. Ta di ya te. An chu dang mo nang lue reo. Chu dang mo nang nganzo luna kari yola na. Ta nganzo zoe de jim de on di timing darang stop chay reo. An mga chui mara. Di zi takta la yo. Anyo di color bhi change hai mariyo. Rusha di taura chui de chui mintu. Te chu bhi gangsa kamsha yo. Ta chui sari kesi chui me na kirang chui ne toothpick do ma chui ro. An toothpick kang la yang sha din do chichar na ani chui yo mari. Ani yang jo ko ne chu ti sun chui ne thire. Ini ngi ga je perfect chui shi yo. Ta thire ta di ni ja ma te. Ta ngan zo sauce di sui ri yo. Ta di nang mar ti slu. Ani nge zong nyu jik shai ma degi. Ondi this look this nganzo sauce di this thick tang and gravy do soe langi this di jige. Di yang inji mi lu ma re yo. An degi nganzo soe sauce di yo. Ta di nang lu. Ta di nganzo me chun nga kwe re yo di. Ani turu tang de wa dai. Shima jar ke ra di jini. Ani nganzo kama chik sende jin turu tang de re yo. And this sauce di this thupu ma cha cha bado yo. This karbu ma cha cha bado nganzo ende jini. This karbu ende do cha na. Ani tadi ready do re. Me di se. Ta nganzo degi broccoli jojo di chu gangza ma cha. Dande chu cha ne ende cha ne we chu yo re yo. Ani ondi jini yo. Broccoli kang re re ende tapta tang ni lu da yo. Ani chu gangza ma ten do re yo. Ta nganzo serve she ready re. Ta de langa broccoli je. Ani baby tomato. And this have yang kirang zo kari salad san shane di war dami. Ani nganzo hamburger di sha. And di nganzo tomani sauce di lu. And di lu sa jela nganzo last la labu di yo degi labu dari di. This robs di na labu na chu yo ra on di this ma zir. And di nganzo this kare spring onion this lu base la ya di sha. Anti ngan labu di share yo. Ani nge gaji Japanese hamburger di saya ready re. An kisi kirang zo da this sama nyung je ina nge kirang zo try je le ye yo. Tangma je try je da kirang zo kagi re yo. Tangan zo kala ine khati ne takwa chik jo saya mo kanju manju try je go re yo. Ani diring recipe di kirang na dui na ani suzu family dang toko tomo nyam to try je ni saya tema majiro je. I knew the video di yaku de min do ya comment share te mama sia. Ani changma la tu je nang ni video tawatila. Jema video nan che. Bye bye.